E whakanui ana te kōhanga o Rongopai i tētahi tau whawhati kō. Nō nā noa nei te kōhanga ki Rotorua ka whakawhiwhia ki te tohu kairangi a Te Tari Arotake Mātauranga. Ka mutu, nō nanahi nei a rātou ka whakapuare i te papa tākaro hou e whakatinana ana i ngā wawata o tētahi o rātou kuia i wawatatia ai e ia neke atu i te 20 tau ki muri. Mai te ao tawhito ki te ao hou. Ka kite atu rā te whakatinanatanga o tētahi wawata roa nei e haere ana i waenganui i te whānau. Ahakoa te ua nā te whawhai ki te raweke, i kutia tonutia te rīpene e ngā pēpi o Te Kohanga Reo o Rongopai, nā te pakihi Earth Art i hoahoa, nā runga i ngā mātāpono o te whānau. It's one of the best ones we've done so far. It sort of reflects a lot of natural elements, it's a natural playground. Kei te noho atu nā kōrero rā i roto i nā, nā, nā atuatanga Māori, nē? He āhuatanga o te marae i konā, he āhuatanga o te moana i konā. Koia ko te pae tawhiti o te kuia nei nō Tūhoe o Daphne Solomon, mai anō i tōna orokohanga e 29 tau ki muri. I tōna tīmatanga mai, i muri iho tēnei kōhanga i tētahi whare hāhi. I reira mātou e mahi ana i ngā mahi o te kōhanga. Nā runga i te īnoi o ngā kaumātua o Ngāti Whakaue, kia whakatōngia te reo Māori ki ngā ārero o ngā uri o Te Arawa. Ka haere tonu mai nā whānau o Ngāti Whakaue, tukuna mai nā mokopuna ki konei, ki te ako i te reo o Tūhoe, ā, Te wā ka whakatika te mita ki te reo o Ngāti Whakaue. Ka mutu e rua e rua te kounga o te pā hou nei me te kounga o te pūrongo a te Tari Arotake mō te kōhanga nei. Ā, matikirikiri māku, titiro. Ko tēnei kōhanga tētahi o ngā kōhanga ruarua nei ka whiwhi i te kairangi, te taumata i te i roto i ngā tirotiro a te ero. Koia te perehana nui ki ngā tamariki me ngā mātua o te kōhanga reo. Kereama Wright, Te Karere.